Halo, dengan aku Tommy. Halo, dengan aku Sidat. Kalian lagi ado di podcast Balek Dalu. Tom, kiro-kiro, Wak Tom, podcast ini apo dio ye? Nah, podcast ini podcast dokumentasi obrolan kito lah, Wak. Oh, iyo, iyo, iyo. Obrolan kito, siapo tau ado yang senang dengar obrolan kito. Siapo tau biso jadi kawan kamu di malam minggu yang dak katik pacar, katik rencano metu, nah dengeri kito bae di podcast Balek Dalu. Yo. Rencanonyo berapo episode, Wak? Aku prediksi sih kalau biso 10 lah, cak itu lah. Season 1, 10 episode. Betul. Kalau ado yang tertarik dan kalau responnya positif, banyak yang senang, banyak yang request, kito lanjut ke season 2. Betul nian. Cak mano uji kau, Wak? Oke, season-season ya. Wah, boleh jugo nih. Iyo, gaya kito lah cak film-film Amerika ado seasonnyo. Nah, itu. Jangan nak kalah kito wong Palembang. Ini untuk masyarakat Palembang lah ya. Iyo, untuk masyarakat Palembang atau kamu-kamu yang ngerti bahaso Palembang, cubolah bagi-bagi ke teman-teman kamu. Siapo tau mereka jugo senang dengarnyo. Yo, yo, yo. Kiro-kiro, Wak, ado topik apo ini yang pacak kito bahas? Ini, Wak, aku baco berita tadi pagi. Nah. Hindari razia, seorang pria di Muara Enim terjatuh dari motor. Nah, lantak nian. Ngindari razia, laju nyampak dari motor. Kau ado cerito apo, Wak, tentang razia ni? Kalau razia ini banyak, Wak, pengalaman aku. Apo dio? Cubo kau ceritoke dulu. Jadi dari zaman, nah, ini zaman dulu, Wak, zaman SMA. Zaman kau SMA. Zaman SMA itu aku belum ado SIM, Wak. Nah, kau lah bemotor? Sudah bemotor. Nah, galak nian kau nyari balak. Jadi, untuk ngindari razia, nah, aku kan dulu males nian namonyo buat SIM itu, Wak. Jadi, aku banyak-banyak makan wortel, Wak. Banyak makan wortel. Apo cerito hubungannyo kau banyak makan wortel dengan razia ni, Wak? Jadi, wortel itu kan mengandung vitamin A, Wak. Sehat untuk mata. Jadi mato kau tajam, eh? Sehat untuk mato, Wak. Jadi aku biso nyingok polisi tu kalau razia sekitar 100 meter, Wak. 100 meter kau tejingok baju polisi tu, eh? Warno ijo itu, eh? Warno ijo itu. Ah, apo dak tetukar baju polisi tu dengan baju-baju tukang parkir kan kadang rompi ijo jugo, Wak. Dulu belum, Wak. Dulu belum, eh? Iyo, iyo. Jadi aman kejingokan cak agak rame-rame tu, aku langsung stop, Wak, jadi, nah, ya. Nah. Itu strategi kau ngindari polisi, ngindari razia. Ngindari dulu, Wak. Ya, terus cak mano ceritonyo? Lanjut. Ketika kito nyingok panjang itu, Wak, ado deretan panjang, mulailah menepi, Wak. Banyaklah caronyo. Salah satunyo nepi lah, masuk ke warung. Kalau idak satu arah, Wak, eh. Nepi lah, ke warung makan. Gak biso, warung makan, eh? Karena mato aku kan 100 meter tuh. Jadi warung makan tuh pasti ado, apo warung cak itu kan, stop dulu. Stop dulu. Sampai razianyo habis, Wak. Sampai habis. Nah, kau aman kau nak pergi sekolah, telat lah kau pergi sekolah, Wak. Oi, mau dak mau, Wak, daripado aku masuk, daripada keno tilang, eh. Berarti kau ni tau nian, Wak, di mano titik-titik razia di Palembang ini. Cubo kau ceritoke dulu, bagi-bagi ke kawan-kawan kito ni. Mako kawan kito ni idak keno razia, cubo. Yo, kalau titik razia itu yang paling rawan itu, Wak, satu arah daerah Bangau, Wak. Bangau. Bangau, Saperius 1. Dekat Saperius 1. Yo, dekat kuliahan aku dulu lah. Tempat kau kuliah dulu, eh. Ai lah, tetebak nian kau kuliah di mano. Iyo, iyo, iyo. Lanjut, terus. Jadi itu satu arah, Wak. Satu arah. Jalan itu kan. Kemudian Pak polisi ni lah siap jugo, Wak, di lorong-lorong itu sudah ado. Nah, jangan kiro dio dak tau. Nah, itu dio. Caro kamu nak belari. Kalau satu arah mati kito, Wak. Ah, tekacik kau, asli, dak cak lagi belari. Dak bekutik. Nah. Kadang didekatkenyo, dicabutnyo kunci kau. Asli, itu dio. Sudah itu, terus? Daerah kalau di Simpang Charitas ya pastilah, Wak, ya. Simpang Charitas. Simpang Charitas. Oh, itu di lampu merah, Wak. Ah, lampu merah. Wah, jangan nian kamu banyak gaya di situ. Asli, habis kamu, knalpot besak, dak behelm. Nah, lantak nian dibawanyo ke pos. Itu dio, Wak. Nah, kemudian di, apo namonyo, Simpang DPR, Wak. Simpang DPR, dekat Samsat. Dekat Samsat. Nah, asli. Ini kalau lah tejebak di sano, katik tempat belari. Katik tempat belari, Wak. Asli, nangis kamu. Ini dulu, Wak, sebelum ada kan di dekat Transmart itu, kalau sekarang Transmart ada putaran dikit lah, simpang empat itu. Radial, bukan? Ah, arah simpang itulah, ala simpang Radial, Radial itu. Kan dulu ada pos polisi situ. Pos polisi. Nah, di situ banyak razia aja kalau zaman aku dulu, ya. Cak itu. Nah, aman sekarang sih kayaknyo dak pulo, eh? Dak pulo, cak itu. Kalau deket rumah aku ni, Wak, depan Trakindo. Nah, satu arah jugo. Iyo, sebelum JM. Sebelum JM, ya. Arah nak pergi, ya, dari sini, ya, dari Sukarame. Nah, itu aman lah rame-rame. Sudah, jangan kau lanjutke. Tapi ado strategi, Wak, untuk ngindarinyo. Cak-cak mogok motor kito dorong, Wak. Nah, itu dio. Cuman polisi tu lah ngerti. Lah ngerti samo bae. Tetep disetopkenyo tulah. Kau jangan nak cubo-cubo lah saron dorong motor, masih disetopke. Masih nangis kamu amen lah sudah cak itu. Asli. Di mano lagi, Wak? Kalau, nah, di simpang Novotel, Wak. Simpang Hotel. Novotel, Novotel. Novotel. Nah, Novotel. Abis PTC? PTC. Nah, itu sering jugo, Wak. Asli, keno itu. Nah, itu sering razia gabungan, itu agak rame, Wak. Nah, amen yang rame-rame ini agak pening, Wak. Kito ngindar satu polisi, ado polisi lain, yo. Iyo, bederet, yo. Dak pacak kamu nak belari. Asli, jangan nian cak lanang di Muara Enim ini kamu. Iyo. Nak ngindar razia, laju nyampak dari motor, dak balik modal. Ini kasihan jugo wongnyo lah, motornyo nyampak, motor lecet, dio luko pulo. Keno tilang dah. Itu dio. Nah, makonyo kamu jangan banyak gino gaya hidup ni, yo dak, yo dak, Wak? Iyo, iyo. Buat SIM, bebenar-benar bae, yo dak? Buatlah SIM. Ado sikok lagi, Wak, tingkah wong nak ngindari razia ni. Apa itu? Melok di belakang mobil. Nah. Jangan kamu kiro polisi dak terti, nyingok kito motor pelan-pelan, sembunyi di balik mobil. Dio nyingok kamu cak itu, kejarnyo kamu, dak pacak nak stop. Uji polisi ni, kau kiro aku lolo, aku ni lah betahun-tahun ni, ini ngerazia kamu. Ngerazia wong. Nah, keno, dak pacak itu, Wak. Kadang, Wak, amen kito yang bawa mobil, kito deg-degan, sangkonyo nak nyetopi kito, dak taunyo motor belakang kito. Nah, laju nian itu. Itu dio, Wak. Di mano lagi titik, Wak? Cinde, Wak, Cinde, Cinde. Cinde di mano? Nah, di putaran ke kanan itu, Wak. Kalau Cinde itu kan dari Charitas itu ado ke kiri nak ke JM, ke kanan nak ke IP. Oh, idak, idak. Di putarannyo? Ya, di depan Bank Mandiri, ya. Oh, berarti arah dari IP nak ke sini. Nah, arah ke, nak ke Charitas, eh. Ado di situ. Di situ banyak, Wak. Kalau sekarang jugo ado, mak ini hari? Sekarang tetap masih banyak itu. Ngeri sedap jugo, Wak, situ. Asli. Itu dak katik jalan, jalan belari nian. Kanan kiri oke itu kan. Ah, sudah pasrah be. Men kamu bawa cewek kamu, dak bawa helm, sudah pasrah bae. Iyo, tapi jangan nak belari, laju gek nyampak. Iyo, apalagi kalau bawa cewek yo. Aduh, lemak nepi be lah, cak itu kan. Iyo, lemak cecak ini, cecak apo, nak ke warung be lah. Men ado warung. Ado, men katik, yo sudah, wassalam. Iyo, janganlah diterobos, kasihan jugo amen kamu bawa cewek gek nyampak pulo. Ado lagi dak, Wak, titik-titik razia ni? Titik ini biasonyo di 16 jugo, Wak. Di Pasar 16. Wah, itu di Pasar 16 tuh harus hati-hati. Salah ambek jalur, keno pacak, Wak. Keno, benar, benar, benar. Di 16 di manonyo ni, Wak? Dekat pos polisi antara kanan dengan kiri tuh, arah ke apa? Jembatan. Ke jembatan. Aduh, dekat kanan itu loh, sebelah pos polisi dia tuh. Sebelah pos polisi, nak ke Ampera. Nah, bukan. Iyo, nak ke arah bawah proyek. Nak ke bawah proyek. Oh, tahu galo wong nak bawah proyek di mano. Yo, dak? Daerah situ lumayan, Wak. Rame, eh? Lumayan rame, Wak, di situ. Sebenarnyo ado tando-tandonyo kan, Wak, ya, men kejingokan jalan titik-titik ini lah mulai macet. Nah, kamu waspada jugo men kamu dak lengkap ini, ya dak, syarat-syarat nak bekendara ni. Bener, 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 bener. Katik spion jugo keno. Jangan cubo-cubo. Spion keno, BG di apo? BG-nyo di dimodifikasi, dilipat-lipat, cak itu kan. Nah, keno knalpot besak keno. Knalpot besak keno. Dak behelm apolagi, jangan cubo-cubo. Itu dio. Nah, yang kadang aku bingung ni, amen bemobil idak pakai sabuk pengaman ketahuan, Wak. Jago jugo polisi ni. Mungkin ado tandonyo kali, eh. Kuraso kacomato tembus pandang, Wak. Kalu jugo, wah, itu banyak nian wong ngiro tembus pandang. Jangan-jangan memang dio tahu be tandonyo, eh. Tahu mungkin lah. Iyo, ai, jangan nian cubo-cubo. Cuman, Wak, eh, men kito lagi bemobil, ado razia, narik sabuk pengaman tu pelan-pelan. Iyo, kalau tarik ngejut, dak tetarik dio, Wak. Dak tetarik dio, bener, bener, bener. Pelan-pelan bae nariknyo. Nah, baru, iyo itu. Dan amen lah sudah salah ditilang, jangan melawan, Wak. Galak malu-malu ke diri dewek. Yo dak, viral, disebar ke wong, marah-marah, nak ditilang marah-marah. Iyo. Seharusnyo itu apo yo? Memang kito salah, yo ngaku salah lah. Iyo, sudah lah, eh. Enjuk ke surat-surat kito ditilang, yo sudah, melok sidang. Melok sidang. Iyo. Jangan kamu nak cubo-cubo nyogok, nah, nambah lagi salah kamu. Iyo, sudahlah, biar kelak, biar jadi pelajaran kamu, amen salah. Bener, Yan, bener, Yan. Jadi kau ni ngomong-ngomong sekarang ado SIM dak ni, Wak? Ai, kalau kito sudah ado. Oh, sudah ado, eh. Jangan agek lah ado SIM mati masa berlakunyo kagek. Nah, samo be iyo. Uji polisi tu, nah, lah mati SIM kamu ni, Wak, katonyo. Ado lagi dak titik razia? Kalau titik razia di mana lagi, eh? Agek kuinget-inget dulu. Kalau di daerah tempat aku nih, deket rumah aku nih, Wak, eh. Di lampu merah Tanjung Api-Api. Lampu merah Tanjung Api-Api, iyo. Simpangnyo? Ah, simpangnyo. Kalau dari arah Giant ini, Wak, eh. Giant yang kilometer 12. Nak menuju ke bandara. Oh, iya, itu kan ada pos polisi. Pos polisi itu, ya. Nah, di situ jangan nian banyak gaya, Wak. Iyo. Jangan nian banyak gaya. Posnyo deket situ lah, Wak, tarik polisi kau. Cangkingnyo kau deket situ, kan. Yang benar be kadang ini, kito kadang dijingok, apalagi yang dak benar. Iyo, ya, sebenarnya kalau benar idak usah takut, Wak. Amun polisi datang, njuk ke bae surat-surat kito, men katik sudah jalan lagi. Jalan lagi, benar, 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 benar. Nah, kalau di daerah aku nih jugo, kalau di daerah Kenten, Wak, eh, aku sering lewat jugo. Iya. Itu dari Indogrosir ke kiri, Wak. Indogrosir, maju lagi nak ke Kenten itu, maju lagi nak ke Kenten Laut itu ke kiri. Itu kan ada jalan besar nak ke bandara itu. Oh, iya, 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 iya. Nah, banyak truk-truk itu. Nah, itu banyak itu. Iya, iya. Karena di daerah situ ada beberapa SMA, men dak salah. Nah, budak-budak SMA itu galak nian dak behelm. Iya, iya, iya. Nah, kebut-kebutan situ, polisi lah standby situ, dak acak muter lagi, Wak, asli keno nian dio. Itu. Memang tingkah pemotor nih macam-macam, Wak. Banyak, banyak. Banyak nian. Kau ada cerita dak yang aneh-aneh, wong bemotor nih, termasuk kito lah, eh. Jangan kito idak cerito ke duo tingkah kito nih, Wak. Nah, cubo, amen tingkah pemotor di Palembang nih, oh, luar biasa, Wak. Nganeh-nganeh. Banyak, banyak, banyak nganeh, Wak. Kau ada cerita dak? Nah, aku kemarin, nah, ini cerita di luar daerah tapi, Wak, eh. Di luar daerah, dak apa-apa. Luar daerah. Jadi, aku kemarin begawe keluar daerah lah. Jadi, aku jingok kalau razia. Kalau razia? Razia di daerah Betung lah ya. Daerah Betung. Betung, cak itu kan. Pangkalan Balai lah, cak itu. Jadi, mereka ni lucu razianyo. Cak mano? Mereka razia di 100 meter dari posnyo, cak itu kan. Nah, untuk apo, truk-truk dengan kendaraan yang kiro-kiro dak lengkap, yo, itu stop galo, Wak. Jadi mereka ngetem. Ngetem, di ujung-ujung selo-selo pinggir itu, nah. Heeh, daripada keno daripada keno tilang. Jadi mereka bergerak lagi itu sekuatan, Wak. Apa dia nih? Sopir truk? Sopir truk, sopir truk pribadi juga, ya. Kalau pemotor nih ada dak kau ceritonyo? Pemotor ada. Nah, apa dia tingkah pemotor yang aneh-aneh nih? Nah. Pernah ada cerita dak kau? Kalau yang aneh-aneh. Amen kau dak katek, aku ado cerito. Ah, bolehlah kau dulu. Nah, jadi, Wak, eh. Kalau di Palembang ini, zaman aku masih bemotor dulu, tapi sekarang bemotor jugo, Wak, eh. Jadi cak ini, Wak, eh. Kalau kau pernah dak, ya, mungkin kau pernah ngalami jugo, kau lagi bemotor, lagi bemotor, sudah itu lewat sikok motor ngebut. Wah, ngebut. Sebelah kau. Iya. Dak lamo dari situ ado cak duo ampe tigo motor melok inyo. Wah, ngebut jugo. Ah, ya apo dio ini ujiku, eh? Apo wong ini jambret, apo-apo. Cubo ku peloki lah. Pas ku peloki, Wak, eh, tigo motor belakang ini meloki motor depan sikok. Apo dio maksudnyo, ku peloki lagi. Ternyato ado betino di depan tu beboncengan, Wak. Nah, seksi pulo betino itu, iyo. Betino itu seksi pulo. Nah, bajunyo kurang bahan, Wak. Nah, iyo dak? Ini dio. Nah, punggungnyo kemano-mano, ngewer-ngewer. Iyo, iyo, iyo. Nah, yang motor belakang tigo ni meloki. Ui, kataku katek urusan nian motor-motor ni. Jadi dari Kolonel Haji Burlian tu, Wak, dari Palimo itu, lanjut mereka meloki. Wah, kito laju meloki pulo di belakang tu, Wak, eh. Pengen tahu. Jadi dari situ Polda belok kanan. Ai, ujiku, aku dak nak ke sini, laju meloki pulo. Iyo, laju siru jugo nyingok yang di depan itu. Ai, ado-ado bae ujiku. Ya dak. Nah, men kau ado dak cerito motor ini? Jangan kau cerito ke sopir truk, beda nih. Iyo, kito ni nak nyerito ke wong bemotor. Apo dio tingkahnyo? Aneh-aneh. Kadang pemotor ini, dio salah, dio nak marah. Waduh, wah, banyak nian yang cak itu. Dio yang salah, dio yang marah, ngotot-ngotot. Aduh, aduh, aduh. Aku kejadian samo kawan aku lagi. Nah, cubo cak mano cerito ke? Jadi, waktu itu ado helm proyek ya. Helm proyek. Ah, kan itu kan helm putih itu. Helm putih zaman dulu cak mano, cak mano? Jadi, aku dengan kawan aku pas nak maghrib itu dak salah. Lewatlah simpang Veteran. Simpang Veteran. Simpang Veteran kan. Nah, simpang Veteran ini kami, aku dengan kawan aku, Nopi Andrianto namonyo. Iyo, cubo cak mano Bang Nop itu? Jadi dio nganteri aku lah. Kemano waktu itu kalau dak salah ke toko komputer deket situ lah. Toko komputer simpang Veteran. Terus cak mano? Kemudian Pas di lampu merah, stop nih, karena lampunya merah kan. Iyolah, emang lampu ijo lah jalan, aduh, aduh, bego nih, Wak. Jadi pas, apa, kami stop, dijingok polisi lah. Pas dijingok polisi, kami dijingoknyo helm aku. Helm proyek. Helm proyek, dak boleh. Jadi, galak nian. Stopkannyo, biasolah. Hormat dulu kan? Hormat dulu. Selamat siang, Pak, katonyo. SOP kan? SOP, ya. SOP polisi. Nah, terus jadi, gemetar itu badan. Gemetar. Tapi kawan tu pede kan? Oh, tenang be, dia surat-surat lengkap, eh? Surat lengkap. SIM ado, surat lengkap. Dak tahu kawannyo aku ini pakai helm proyek, dak boleh. Zaman jadi dulu. Pede betanyo lah, apo dio salah aku, Pak? Salah aku, uji kawan kito. Terus dio tolong ke kiri, katonyo kan. Ke pos. Lantak nian kunci ditarik, trak. Kunci dicabut, nah, baca lah. Saro nian itu. Nah, pas sudah, apa, ke kiri, nah, kawan ini berdebat lah. Oh, kenapa, Pak, aku keno? Dak terimo dio, eh? Iyo, nah, inilah galak tekak bantah. Lah sudah salah, masih nak melawan. Iyo. Cubo, cak mano lanjut? Jadi, kamu tahu kesalahan kamu apa? Dak tahu, Pak, katonyo cak itu kan. Terus? Pakai helm ini, katonyo cak itu. Helm putih proyek itu. Idak SNI. Dak boleh, idak SNI, kan. Dak boleh. Nah, Pak, katonyo kan, kan yang penting helm. Wah, kalau dak salah ya, cak itu, nah, cak itu. Masih, terus, masih dak ini, dak terimo. Dak terimo. Datang kawan itu nyingok. Pak, katonyo, itu lebih parah, katonyo, tunjuknyo depan itu. Itu idak behelm, Pak. Dak behelm sama sekali. Ngapo dak ditangkap, katonyo cak itu. Nah, tambahlah polisi itu nak marah kan, cak itu kan. Bukannya minta maaf, eh. Iyo, cak itu kan. Ujung-ujungnyo apo? Dikeluarkannyo surat. Nah, surat keno tilang lah kawan tu, cak itu kan. Nah, sudah, dak pacak lagi nak mundur itu. Dak pacak ini mundur. Ya, terpaksolah ke pengadilan, cak itu kan. Tapi dak hari itulah kan ke pengadilan. Jadi dio biasonyo 2 minggu dari kejadian itu, eh. Dari kejadian itu dikasih tenggang waktu sih pengadilannya. Itu SIM kito yang ditahan, eh? SIM kito ditahan, ya, cak itu kan. Nah, tapi jadilah, cak itu, amen kawan kito, aduh, aku kasihan jugo, cak itu nah. Tapi ya sudahlah. Jadi CK-CK lah kamu biaya ini, dendanya itu. Idak? Aduh, karena dio lagi banyak duit, dio bae lah. Dio bae. Itu dio memang. Sebenarnyo di Palembang ini banyak wong bemotor. Yo. Wah, cuman banyak jugo galak godek-godek jugo, Wak. Banyak, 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 banyak. Kadang itu, apalagi sekarang ini budak-budak tanggung-tanggung ya. Iya. Galak bonceng betigo, bonceng berempat. Ah, itu kamu jangan galak bonceng betigo. Uji wong kayak cabe-cabean. Nah, bener nian. Iyo, jangan ya bonceng tigo dak behelm galo. Dak behelm galo. Nah, saro laju. Sudah dak behelm, lawan arah pulo. Dak kurang-kurang, melawan arah pulo, eh. Wih, parah itu kalau, aduh, kalau misalnyo wong baru datang ke Palembang, nyingok ke lawan arah, bonceng tigo, bonceng empat, woi, ujinyo cak itu kan. Alangkah ngeri Palembang ini, woi, ujinyo. Alangkah melawannyo bujang gadis Palembang ini, bemotor, bonceng tigo lawan arah. Bonceng tigo lawan arah. Tapi itu kayaknyo banyak di Jakabaring, Pak. Daerah Jakabaring? Daerah Jakabaring banyak itu. Daerah Jakabaring. Daerah deket tempat aku jugo ado, Wak. Sultan. Iyo, Soekarno Hatta itu, buh. Dak salah-salah. Kadang ado yang bonceng lah benar, bonceng duo. Behelm lah benar, behelm. Ngangkat ban dio. Woi, dah. Aduh, gilo nian ngangkat ban. Kito bae deg-degan nyingoknyo di belakang. Ah, laju, nyampak idak ini. Nyampak dio. Aduh, aduh, aduh bae. Tempuh tahlil. Wah, ngeri jugo bahasonyo tu kan. Nian. Bagi mereka mungkin lecet itu tuh keren kalu, Wak, lecet tangan, lecet kaki. Ay, jangan, Wak, bebengkak, Wak. Itu dio, jangan cubo-cubo kawan kito nih. Nak ini, nak kebut-kebutan ngangkat ban, amen dak ahli-ahli nian. Yo dak? Heeh, tapi masalah kebut-kebutan itu jugo sih agak-agak kurang jugo sekarang. Idak cak zaman dulu, dulu masih ado di Veteran kan, kalau dak salah. Veteran, eh? Kebut-kebutan. Kalu masih ado, Wak, cuman kau bae dak tahu. Oh, iyo, kito lah tuo. Iyo, kito bawaan lah tuo. Dulu zaman aku masih SMP dulu, Wak, di Tanjung Api-Api. Tanjung Api-Api. Wah, itu. Ngetrek menuju wong tu. Iyo, iyo, trek lurus bae tu kan. Karo dio lurus nian kan, ngetrek, aspal dang bagus, laju itu. Aspal baru, aspal mulus itu kan, aduh. Nah, men ku dengar cerito kawan aku dulu, Wak, eh. Nah. Wong ngetrek ini ngitung tiang listrik, Wak. Nah, iyo, benar. Nah, jadi 10 tiang listrik ke depan. Nah, siapo duluan nyampe sano? Nah, iyo, ado be mesin wong jebol itu. Iyo, dikebut-kebut ke. Kadang ini, Wak, eh, kito tu, Wak, eh, wong-wong Palembang ni kadang, apo, ringam nyingok wong knalpot besak. Iyo. Nah, itu dio kadang, buang, knalpot besak. Iyo, aku tu ini, Wak, apo, pacak bedake Beda ke, kalau knalpot ini suaronyo apo, klub mano dio? Us. Boleh lah itu. Jadi amen kito dengan motor, santai-santai, sore-sore, rang, rang. Wah, itu klub King itu. Klub King, ya. Nah, itu. Kagek amen ado lewat lagi, bung, bung. Ah, itu klub Kawasaki Ninja, Wak. Oh, iyo, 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 iyo. Agak bulet. Agak bulet. Nah, yang ketigo ni, Wak, katik suaro. Terus lewat asap putih. Itu klub dak ganti oli. Itu klub lupo ganti oli, Wak, asap putih dio. Untung anu nyamuk itu dah, Wak. Iyo, asap putih, lupo ganti oli ternyata dio. Ai. Aduh, aduh, kalau klub-klub itu galak di kamang iwak zaman dulu tuh, Wak. Dak tahu sekarang ado dak. Kalau sekarang sih BKB, Kambang Iwak, Jakabaring, Jakabaring di stadion itu, masih ado lah klub-klub. Sekarang ni klub Nmax lagi rame, Wak. Oh iyo, lagi hits tuh. Lagi hits Nmax. Kau ado cerito lagi dak tingkah pemotor-pemotor di Palembang ini? Tingkah yang galak selo dak selo? Aduh, apo ye, aman itu, agek dulu kupikirke dulu. Kiro-kiro aman ado. Aman ado kau ceritoke, Wak, di sini. Nah, kalau kamu yang lagi dengar nih ado cerito wong bemotor atau kamu dewek pelakunyo, kamu ceritoke dulu di komentar di bawah ini, ya dak, Wak? Boleh, boleh, boleh. Ya dak, siapa tahu ado yang ceritonyo samo dengan kamu. Samo, ya dak? Samo, yo. Nah, itu. Nah, amen kamu melawan apo, pemotor Palembang nih, oh, jangan nian, amen kito bemobil lawan pemotor, sudahlah, dak usah dikejar, amen lah nyenggol spion kamu, lepaske lah, dak takkan tekejar kamu, yo dak? Iyo, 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 iyo. Kadang, Wak, kito di apo, kito di lampu merah tuh, mobil mepet, masih diejoke samo wong bemotor. Iyo, benar. Masih diejoke dio lewat. Kito bae yang punya mobil kadang, Wak, ah, ngeri kalu lecet ini. Cuman pas kito bemotor, asli, Wak, panas bedengkang Palembang ini. Amen dak kito selipke, dak nyampe depan kito, Wak. Iyo, bener sih. Iyo. Suhu Palembang tuh panas jugo. Nah, iyo, kamu yang bemobil jugo ngerti lah dikit. Kamu kan dingin, be-AC dalam mobil. Iyo, yang bemotor ini, yang bemotor ini nah, dak bejaket. Panas, palak bedengkang panas. Luar biasa. Idak bejaket belang, Wak. Iyo, nah itu. Kalau kamu nak bedake wong bemotor apo idak, jingok tangannyo, belang biasonyo tangannyo. Ah, itu tando dak besarung tangan, ya dak? Itu. Belang dah, sampai pergelangan tangan. Belang sampai pergelangan tangan. Nah, itu. Nah, men betino, cubolah kamu tuh, men bemotor bekaos kaki, besarung tangan, biar dak belang, ya dak, Wak? Amen lanang, ya sudahlah, item, keren-keren jugo, ya dak? Iyo. Nah, untuk pemotor itu tolong dulu yang untuk betino itu lampu sen itu kiro-kiro bantu dulu yang lain itu. Nah, itu galak gawe emak-emak, sen kiri belok kanan. Belok kanan. Amen kito ngelakson dio, dio nak marah. Tapi itu jangan kau lawan lah, Wak. Iyo, jangan, sudahlah, jangan lah. Itu wassalam kito amen nak ngelawan. Iyo, iyo, iyo. Dio kan lo yang bener itu, ya. Iyo, asli. Dak usah banyak gawe amen uji wong Palembang tu. Iyo. Kadang selo dak selo, Wak. Selo dak selo lah bemotor, dak behelm, salah sen, ngendong anak pulo. Nah, iyo, ini dio. Aduh, itu. Ini yang kito ngeri nih, ini. Aman cak itu. Nah. Iyo. Selo dak selo. Apo dio, Wak, selo dak selo itu aja dulu. Ai, aku jugo dak pulo ngerti arti selo dak selo tu. Selo dak selo tu kalu apo, Wak? Nyari kesempatan dalam kesempitan, bukan, Wak? Oh. Kadang kito idak paham jugo kapan kato selo dak selo tu pas kito pake. Iyo, iyo. Kau ado contoh dak? Kalau misalnyo di perusahaan swasta, nah ini untuk pencari-pencari kerja kan. Nah, apo ya namo bahasa kerennyo, bahasa Inggris itu? Job seeker. Job seeker. Nah, bahasa Sekayunyo, Wak. Iyo. Lanjut. Dio sudah masuki lamaran, kan, yang diterimo biasonyo titipan-titipan. Kan kebanyakan cak itu, Wak. Iyo. Nah, aku pacak mikirnyo itu selo dak selo, Wak. Selo dak selo. Selo dak selo. Jadi nyeloke dulu untuk keluargo, Oh. kerabat. Nah, aku mikirnyo cak itu. Ai, kau ni selo dak selo. Mentang-mentang mamang kau gak jadi pimpinan di sano, kau nak masuk, itu. Masuk, cak itu, nah. Itu bener dak pake aku kalimat itu? Bener, bener, bener. Iyo. Aku pacak ngomongnyo itu selo dak selo. Jadi pas kito pake kalimat ini, ai, kau ni selo dak selo, mentang-mentang mamang kau pejabat di sano, kau nak masuk gawe situ. Nah, iyo, nah, berarti penggunaan kalimat selo dak selo itu pas di situ. Pas, pas, pas. Kau ado contoh lain lagi dak? Kalau contoh lain, aku di tempat gawean tu lah. Tempat gawean kau apo lagi, Wak? Wah, caknyo banyak kau ni cerito tempat gawe. Yo, tempat gawean aku tu, nah, untuk selo dak selo itu, boleh bae dio nyelo Boleh bae, cak mano? Keluargo, dak jadi masalah lah, cak itu nah. Tapi yang untuk dimasuk, yang untuk yang dimasuk ke ini. Yo, yang dibantu, dimasuk ini, dititip ini. Tapi tolong jugo lah jago yang namo bae. Iyo, jangan galak. Jangan sebasingan begawe tu. Asak-asak. Ah, apo dio pulo asak-asak. Terus, cak mano? Ini selo dak selo jugo kan. Ah, itu mamang aku, ah, itu mentang-mentang. Aku, cak tu. Nah, iyo. Iyo. Sudah, aku biaso bae. Kan nak tunjuki jugo kito ni dimasuki wong ado apo tanggung jawab gawenyo. Jangan iyo, jangan main ke HP terus. Iyo, kau begawe main ke HP terus. Main HP dah. Aduh, zaman sekarang dah TikTok kan dio. Us. Ah, ya habis waktu. Iyo. Aku ado contoh selo dak selo, tapi dak tau bener idak, eh. Nah, apo dio tu? Zaman-zaman aku SMP tu galak ado wong organ tunggal. Nah, organ tunggal, lanang ini, ya dak, bujang kito ni lah mabuk, nak mepet-mepet betino, selo dak selo, nak besenggolan dengan betino. Wah, itu bener dak kalimat itu? Masuk, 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 masuk. Boleh, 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 boleh. Selo dak selo kau. Amen nak organ tunggal, nak mepet betino tu lah. Bener, eh? Iya, iya, bener, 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 bener. Itu. Itu masuk jugo, Wak. Masuk jugo, eh? Iyo, nyelo ke, aduh. Jadi, apolah arti selo dak selo itu, eh? Balik lagi sih tadi. Memanfaatkan situasi lah, cak itu, ya. Cari kesempatan dalam kesempitan. Betul, betul. Iyo, kito ni di Palembang, kalau uwong yang baru pindah ke Palembang, kadang bingung pakai kalimat selo dak selo tu pas kapan, ya dak? Iyo. Nah, itu. Contohnyo, misalkan makan siang, Wak, eh. Amen kamu sekolah ni makan di kantin, eh. Makan di kantin, amen yang lah begawe makan di tempat gawe lah, eh. Yo. Baru nak nyuap makan, kawan ni nak nyicip. Yo, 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 yo. Terus dia ngomong cak ini, "Ai, kau ni selo dak selo, setiap aku makan nak minta tulah." Nah, iyo. Bener dak itu? Masuk, masuk, masuk juga itu, eh. Ah, itu. Jadi penggunaan selo dak selo itu kadang rumit jugo ya bahasa Palembang ni. Rumit, pas kapan ni pas kapannya, ya? Dak pacak ini. Kadang senernyo, Wak, eh, kito di Palembang ini salah penempatan, wong cuek bae, dak pulo nian, ya dak? Dak pulo dipedulikan. Pokoknyo kalau kamu nak pakai bahaso selo dak selo, cubo bae, amen salah ya sudah, ya dak katek yang protes jugo. Ai, kau ni selo dak selo, amen ka nak jalan, nak gratisan pula. Ai, bener dak itu? Ya dak, eh? Ado kan dalam satu geng itu, Wak, eh? Ado, ado, ado. Ai, ado misalnya ado empat limo wong, sikok yang buntu. Nah, iyo, iyo, iyo. Ai, kau ni selo dak selo, minta bayar itulah. Ah, itu bahayo itu. Itu kalau bahasa Inggrisnyo lagi ngetren toxic. Toxic. Ah, ya lagi ngetren sekarang toxic friendship. Friendship, ya. Ah, iya, benar. Ah, untuk kamu, pacaklah kamu ngindar-ngindarinyo, kalau di ini, Wak, eh, kalau di zaman aku sekolah dulu, Wak, eh, di zaman aku SMP dulu, itu, kawan-kawan aku tuh kalau istirahat, pas jam istirahat, nah, dari pagar itu, teriak-teriak dengan mamang ini kan, mamang pempek sepeda. Mamang pempek sepeda. Pempek sepeda, yo, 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 yo. Sudah tuh kawan aku ladas tian makan. Makan ladas, sekali nyocok garpu tuh tigo ikok. Nah, sekali nyocok garpu tigo ikok, duo kali nyocok lah enam, Wak. Iyo, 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 iyo. Pas ditanyo mamang itu, "Berapo, Dek, ini makan tadi?" "Empat," katonyo. Iyo. "Wih, kau ni, Wak, selo dak selo," ujiku kan. Bener dak itu kalimat itu? Bener itu, Wak. Pempek sepeda, aduh, aduh, be. Kau ngomong-ngomong pempek sepeda, ado cerito apo, Wak, pempek sepeda? Samo, Wak, aku jugo amen pikir-pikir zaman dulu, cak. Itu dio, wong Palembang amen la cerito pempek sepeda dak jauh dari makan tigo ngaku duo. Makan, iyo. Karena apo? Heeh. Pempek itu kan banyak, Wak, segerobak itu. Iyo. Ado bakwan, ado lenjer, ado telok, ado kulit, cak itu kan. Nah, favorit kau pempek apo, Wak? Ah, pempek kulit aku. Oh, samo men aku kulit tu lah kito. Bau-bau cak itu nikmat jugo, ya dak? Jadi sekali kito minta cuko tu kan penuh tu. Kalau pempek sepeda tu cukonyo encer biasonyo. Encer, encer. Kau tau dak wadah cukonyo apo, mamang itu? Wadah yang srikaya itu. Eh, itu wadah srikaya. Mamang itu wadahnyo apo? Wih, bos itu nah, bos. Jerigen. Jerigen, jerigen. Bos pulo bahasa aku. Jerigen, wadahnya. Jerigen abu-abu itu dari sepeda belakang itu dia tuang ke. Tuang ke nyut. Srat, katanya sudah penuh kan. Sudah penuh. Ah, itu cucuk lah itu kan. Oh, yang alangkah banyak pahala mamang itu, eh. Aku mikir banyak dosa. Di sekolah aku dulu be banyak itu, apo, oknum-oknum yang makan tigo bayar duo itu. Iyo, iyo. Ah, cak mano itu nak bayar kenyo lagi utang itu. Iyo, Wak, amen dipikir-pikir, ai, bahayo jugo ni. Tapi ado pempek sepeda ya. Zaman aku SD dulu, aku beli samo dio terus. Iyo. Namonyo Apek lah aku. Apek, Mang Apek. Apek kami panggil. Mang Apek. Oh, wong Cino bukan? Bukan, wong Jawo. Wong Jawo, panggilnyo Mang Apek. Nah, ini dio pas aku ke, aku pikir dio sudah pindah apo mak mano. Iyo. Ternyato masih, Wak, dio eksis. Biasonyo di ini dio, eksisnyo di sampai sekarang jualan pempek sepeda. Masih pempek sepeda. Wah, itu namonyo konsistensi. Konsistensi, gitu kan. Biaso mangkal di ini dio, di depan Lumban. Kan Lumban banyak tuh, Wak. Depan Lumban. Berapo ikok itu pempek? Lumban itu kau cerito ke dulu. Mungkin ado yang dak tahu Lumban tuh apo. Oh iyo, Lumban itu kolam renang, Wak. Kolam renang. Tempat berenang wong Palembang lah, yang kiro-kiro panjang. Amen nak ngelatih napas di situ. Nah, ya. Pacak dalem jugo, biso rame-rame, murah meriah. Nah, Lumban tuh dari zaman kito SD dulu lah ado. Lah ado, lah ado, lah ado. Zaman dulu, ai, paling keren lah aja itu kan. Balik ke Mamang Apek tadi, apo dio cerito? Jadi aku jingok Mamang Apek itu, biso konsistensi. Hampir berapo tahun, Wak, dari aku SD dulu, mungkin pacak lah 20 tahun itu. Masih dio begawe. 20 tahun. Asli, cak itu kan. Kalau di SD kau, selain pempek sepeda, ado jualan apo lagi, Wak? Ai, banyak, Wak, men SD aku dulu itu. Cilor lah. Dulu apo Cilor dari zaman dulu ado? Cilor, bahasonyo beda bae mungkin, Wak, eh? Beda bahaso. Beda bahaso bae. Sekarang cilor. Dulu dak tahu namonyo apo. Kalau di SD aku tuh, Wak, pempek panggang. Ah, pempek tunu, ya? Apa? Pempek tunu, yo. Ah, tunu lah bahaso bakar, ya, panggang. Itu kalau hargo murah, eh. Apo pembuatan itu? Sagu apo, eh? Caknyo sagu itu. Sagu, eh? Sagu. Katek raso-raso iwak nian itu amen di sekolah dulu, hargo murah, pokoknyo dalemnyo ado udang kering, ado kecap. Yo. Plastiknyo pakai plastik putih transparan itu, Wak. Yo, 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 yo. Tigo, masuk ke situ, masuk ke situ makan. Cuman ado sikok lagi, Wak. Apo? Kebiasaan kito zaman dulu tuh galak makan pempek dari plastik. Oh iyo, Wak. Iya kan? Direndam dak, Wak? Iyo, amen kito buru-buru, eh. Makan pempek. Asli. Masuk ke pempek, masuk ke, tuang cukonyo di situ lah. Di situ lah, benar-benar. Wah, itu ngirup cuko dari plastik itu, wah, luar biasa rasonyo. Kamu amen belum nyubo, cubo lah rasonyo cak mano. Iyo. Tapi sekarang sih masih banyak, Wak, pempek-pempek sepeda, cak itu kan. Iyo, aku sih berharap sih pempek sepeda, kultur pempek sepeda ni dak ilang, Wak, ke depannyo. Karno ini, yo, kenangan masa kecik kito jugo dulu lah. Aku bae kemarin masih ngantor, amen lapar, di sebelah kantor tuh ado wong jual pempek sepeda, masih itulah belinyo. Berapo ya kemarin ya? 32.000 kalau dak salah. 32.000, wah, masih murah lah, masih terjangkau. Iyo. Jadi bicara pempek itu, Wak, idak harus pempek yang mahal. Yang murah-murah cak ini bae sebenarnyo lah lemak. Sudah, sudah. Ngenyangi bae. Cuman ya agak bau dikit lah. Ya, bau-bau dikit. Bau ikan. Bau-bau lemak. Iyolah, cak itu dah. Bau lemak. Yo, kalau dak galak bau, ado bakwan biasonyo di situ kan. Gorengan, ya dak? Iyo, gorengan. Nah, kalau gorengan beda lagi, Wak. Gorengan ini zaman aku SMA. Wah, ya, gorengan. Ini gorengan di sebelah itu. Iyo, sebelah sekolah kito dulu. Sebelah sekolah. Nah, ngomong-ngomong kito kan satu SMA. Iyo, iyo, iyo. Jadi gorengan itu caknyo di setiap tempat itu beda raso, Wak. Iyo, beda, beda, beda. Benar, Wak. Kau sebutke dulu apo dio isi gerobak gorengan itu biasonyo? Kalau isi gerobak gorengan tuh biasonyo bakwan. Bakwan. Molen. Molen. Tahu. Molen itu apo dio? Molen itu pisang dikasih adonan lah ya. Pisang dinjok adonan, digoreng. Digoreng, gitu kan. Adonannyo jugo manis biasonyo tuh. Iyo, manis, manis. Terus? Adonan roti lah dio tuh. Iyo. Kemudian tahu. Tahu isi. Tahu isi, biasonyo tempe sih amen tempat kito dulu. Tempe, ya, tempe. Tempe yang garing-garing itu, eh. Tempe garing, cak, tempe tipis, setipis silet, cak, kan? Setipis kartu ATM, eh. Apalagi, Wak, gorengan tuh biasonyo? Itulah, eh. Kalau samping kito dulu, itulah. Kadang ado yang lebih lengkap lagi, ado ubinyo. Ado ubi, ado ubi. Iyo, ado ubinyo. Ado apo ye? Ado tahu. Nah, dio ado tahu kosong, ado tahu isi, ado tahu isi, ye. Amen uji wong Palembang itu tahu bunting. Nah, tahu bunting, yo, samo-samo. Siapo yang buntingi tahu itu, Wak? Caknyo mamang itulah, Wak. Ngapo lah disebut tahu bunting? Karno berisi, Wak. Karno berisi. Walaupun isi toge, dak tahu berapo bulan isinyo tuh, eh. Yo. Nah, kalau gorengan, Wak, apo dio favorit kau di dalam itu? Kalau aku sih senengnyo bakwan tuh lah, Wak. Amen aku pisang molen, Wak. Oh, pisang. Bakwan itu kalau gorengan beda ininyo, Wak. Beda caro makannyo. Kalau pempek pakai cuko, men bakwan itu cocoknyo pakai cabe rawit. Iyo, benar, benar, benar. Iyo. Kadang beli bakwan sikok, cabe rawitnyo nak gigit tigo. Nah, iyo, Wak. Dak tau cabe rawit dang mahal. Ya, benar-benar nian. Karno apo ya, stok cabe itu caknyo banyak nian sekilo mamang itu kan. Iyo. Nah, kalau zaman-zaman aku dulu tuh ado tukang gorengan yang sebelum bungkus si ke plastik itu dia pakai kertas dulu. Oh, iyo. Nah, jadi gorengan tuh masuk ke kertas dulu, baru plastik. Iyo, iyo. Mak ini hari caknyo lah dak katik lagi yang cak itu, langsung plastik. Bener, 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 bener. Tapi pas zaman kito dulu tuh, Wak, kertas itu bukan kertas koran, Wak, yang dianu itu. Apa dia? Kadang ijazah cak itu, kan, kadang aku ijazah cak itu, asli aneh-aneh bae kertas itu, Wak. Zaman dulu tuh. Kagek kau nemu ke hasil ujian wong, nah, iyo. Dak pilihan ganda. Pilihan ganda. Kagek kau nemu ke sertifikat kursus wong, ijazah wong. Kadang foto tetanggo kito di situ. Asli, aduh, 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 bae tukang gorengan. Entah dapat dari mano dio kertas itu, eh. Aku rasa dio ngorder dari sekolah kito dulu. Dio kerja samo dengan tukang fotokopian. Fotokopian, mano kertas bekas, aku minta kenyo, uji dio. Iyo. Cuman tukang gorengan tuh, Wak, kadang ado yang apo, minyaknyo sampai tu itam. Nah, iyo, Wak. Ah, itu kito jingok-jingok. Kalau nak beli gorengan, aman minyak lo sampai tu itam, wah, ngeri jugo, Wak, kito, Wak. Iyo. Nah, kau tahu dak caro bedake gorengan yang lah dak abis digoreng lagi samo yang idak, yang masih baru? Wah, itu agak susah, Wak, kalau aku. Nah, men aku tahu, Wak, caranya. Nah, cak mano, cak mano, Jadi, kalau lah agak ngitam dio, lah idak kuning lagi, nah, itu biasonyo bekas gorengan dio, dio dak abis gorengnyo lagi. Oh. Nah, itu. Rasonyo kan biasonyo yang pacak digoreng lagi bakwan, Wak. Iyo, bakwan. Iyo kan? Heeh. Nah, kadang itu kelot-kelot, Wak, amen digoreng sekali lagi. Iyo sih, minyaknyo banyak. Bener. Gorengan itu, Wak, ya, tukang gorengan itu dia tuh sebenarnya punyo yang namonyo seni manajemen penggorengan. Wah. Nah, jadi dia tahu kapan jam-jam dia rame, dia gorengnya banyak. Iyo, iyo. Amen jam-jam lah sepi, dia gorengnyo dikit. Sedikit. Nah, amen mamang yang baru belajar nih biasonyo dia aso-aso goreng terus. Goreng terus dingin. Sampai sore dak laku, dingin. Nah, itu. Iyo, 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 iyo. Kalau gorengan favorit kau di daerah mano, Wak? Kalau aku sih ado daerah mano ye? Aduh, lupo aku namonyo itu. Ah, dak jauh-jauh kau ni, Kapten Arifai itulah. Kapten Arifai, ya, yo, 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 boleh itu. Itu enak, Wak. Itu enak jugo? Enak, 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 boleh itu. Agak besak, Wak, dio. Agak besak, eh? Agak besak. Sekali makan tuh kenyang caknyo dah tuh. Nah, gorengan ini, Wak, eh. Ado yang 3.000, ado yang 3 10.000. Iyo, iyo. Ado yang sikok 1.000. Ado 1.000, iyo, ado yang 10.000 empat. Nah, macam-macam. Ado yang 3 2.000. Biasonyo tergantung ukuran. Iyo, Wak. Amen gorengan tu ukurannyo besak, dio hargo lebih mahal. Bener, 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 bener. Amen ukurannyo kecik, dio hargo lebih murah. Hargo lebih murah. Kadang, Wak, eh, hargo di tiap titik itu beda-beda. Kalau di Kapten Arifai dekat perkantoran biasanya lebih mahal dio. Oh, banyak kantor, Wak. Iyo, banyak kantor, banyak kantor-kantor. Wong nak ngemil-ngemil, dio sore-sore dio beli gorengan, hargo lebih mahal. Betul, betul, betul. Tapi kalau lah agak ke perkampungan, ke komplek-komplek penduduk, itu hargo biasa lebih bersahabat. Yo, nah, benar. Itu. Tapi sih aku kalau favorit, Wak, ya, gorengan itu yang kecik, Wak. Kau yang seneng yang kecik, ya? Yang sekali lep. Sekali lep lah, cak itu nah. Jadi kenyang itu idak nian, cak itu kan. Tapi masih nak makan lagi, masih nak makan lagi. Daripada kita beli sikok besak, waduh, itu senep, Wak, perut itu. Ayo, bisa jadi. Bawaan SMA dulu lah, melak kenyang ngantuk, Wak. Nah, mako dak kurang-kurang lah sudah besak minyakan pulo. Nah. Wah, itu aku paling dak senang nian amen gorengan minyakan. Minyakan. Tenggorokan sakit, Wak. Iyo. Lah minyakan, minyak bekas pulo. Aduh, saro kito. Sudah makan gorengan jangan lupa minum, ya. Iyo, minumlah banyak-banyak. Jangan minum dingin pulo. Nah, makin jadi sakit tenggorokan kamu. Iyo, kumur-kumur, minum. Jangan sampai nyangkut cabe itu di gigi. Iyo. Nah, dulu itu di depan sekolah kita itu ada Molen Mini, Wak. Molen Mini. Masih ingat dak kau? Oh ya, aku tahu itu, Wak. Nah, kecik nian tu bentuknya cak itu. Mak ini hari yang mini-mini ini caknyo senang galo wong. Ada donat mini, ada onde-onde mini, ya dak? Iya, nah, coba Molen Mini cak mano tu? Ada berapa raso rasonyo? Nah, kalau yang tempat kita dulu sih berapa ye? Cuman itulah sikok tu. Cuman itulah, ya. Kalau aku masih jingok belakangan ini di dekat Kolonel Atmo, Wak, dekat gereja itu. Oh, Xaverius Tigor. Xaverius Tigor. Ah, iya, iya, masih ada. Dekat gereja nak arah JM itu, Wak. Nah, itu masih ada tu. Masih, masih, sebelah otak-otak. Ah, benar, benar, benar. Itu otak-otaknya lemak juga situ, Wak. Mungkin kamu-kamu ada yang nyoba otak-otak itu. Ah, itu pasti makanan budak-budak Xaverius itu. Iyo, otak-otak. Nah, Otak-otak ni mungkin banyak yang dak tahu, Wak, apo dio makanan otak-otak ini? Otak-otak ini. Ah, ini dio amen nak jelaskan ini. Agak ngeribet ini, Jang. Namonyo jugo unik jugo, otak-otak. Jangan kamu bayangke bentuknyo cak otak, yo dak? Aduh, otak. Tapi kuraso wong Palembang tahu galo lah soal otak-otak, yo. Tapi aku kemarin ado sempet ini, Wak. Ado wong dari Jakarta, kan. Jadi, bedake otak-otak dengan lenggang tu bingung, Wak. Otak-otak dengan lenggang. Nah, cubo kito jelaske dulu, apo dio otak-otak, apo dio lenggang. Nah, ini dio. Kalau otak-otak itu kan, apo yo, adonannyo hampir samo cak pempek. Yo. Cuman dibungkus dio. Dibungkus samo? Dibungkus dengan daun pisang, kan. Adonan cak pempek dibungkus daun pisang. Daun pisang. Amen aku ngeraso tu, Wak, ado sedikit raso apo, santannyo. Nah, iyo, iyo, iyo. Benar, eh? Benar, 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 benar. Nah, terus? Nah, kemudian kalau lenggang kan, Samo-samo dipanggang. Samo-samo dipanggang, itu daun pisang jugo, eh? Daun pisang jugo. Daun pisang jugo. Nah, itulah yang buat dio bingung, mano otak-otak, mano lenggang. Nah, kareno kalau dibalut, benar, daun pisang galo. Kalau otak-otak dibalutnyo sampai tetutup. Sampai tetutup. Kalau lenggang? Setengah tebuka. Setengah, bagian bawahnyo bae, bagian pucuk idak. Bah, iya, benar. Nah, bahannyo kalau lenggang apo? Kalau lenggang mah telok dengan ini, bahan adonan pempek, cak. Telok dengan adonan pempek. Nah, jadi kalau kamu buka warnonyo putih, itu otak-otak. Betul. Kalau dibuka warnonyo agak kekuningan, itu lenggang. Itu lenggang. Iyo. Makannyo jugo beda, Wak. Makannyo beda, Wak. Kalau lenggang pakai cuko, kalau otak-otak beda. Yo, dio pakai cabe, Wak, yo. Iyo, jadi dio cak cuko, tapi merah warnonyo. Iyo, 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 iyo. Bener dak? Bener, bener, bener. Tapi kalau aku sih, ku cecel samo cuko tu lah, Wak. Iyo, dak salah jugo. Kalau kito makan sekarang nih, Wak, wong Palembang nih, apo bae cecel cuko. Cecel cuko, Wak. Yo dak, kawan aku makan kemplang cecel cuko. Cuko, iyo. Makan gorengan cecel cuko. Cuko, cecel cuko. Kau tahu dak, ado yang makan pisang goreng cecel cuko. Oh iya, ado, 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 ado. Iyo. Ado, itu yang buat aku bingung itu. Ah, itu dio. Kamu siapo tersangka nih yang galak makan pisang goreng cecel cuko? Cubo komentar dulu di bawah. Ini budak kosan ini. Ah, iyo, segalo cecel cuko. Jangan gek donat kamu cecel cuko. Apo dio raso, yo dak? Ah, ini dio galak nyalahke aturan nih, segalo nak dicecel cuko, yo dak? Cuko. Aduh, parah itu pokoknyo. Aku bingung waktu itu nyingok kawan itu kan. Iyo. Ngapo pisang? Pisang kan manis, dicecel cuko. Apo rasonyo? Enak kak ujinyo? Cubolah. Ai, kito manis cecel cuko. Ujar aku. Mungkin enak rasonyo kalu, aku belum pernah nyobo itu. Aku agek bela nyobo. Ado, Wak. Manis cecel cuko. Manis cecel cuko. Aduh. Kacau jugo ujar aku ini. Iyo. Kadang tekwan jugo, Wak. Tekwan di, tekwan. Dicecel cuko campur apo tu? Kuahnyo tu kan? Tekwan kuahnyo siram cuko lagi. Siram cuko lagi, ah, dak kurang-kurang, siram cuko lagi. Biasonyo cak itu, banyak-banyak budak kosan. Kalau pempek kapal selam, iyo nian. Harus cuko itu. Kapal selam, lenggang, harus basah itu. Harus basah. Dak mungkin dio cuman cocol-cocol bae, ah, apo dio. Iyo. Cuman kito ni, Wak, harus ngukur-ngukur men makan pempek di tempat pempek tu. Iyo, iyo, iyo. Ado aku jingok uwong makan pempek kapal selam. Heeh. Kuahnyo dituang, kalu nak sebotol dituangnyo di mangkok dio tu. Nah, caknyo itu aku. Ah, iyo, jangan kau cak itu, rugi pedagang. Ai, kito saro. Pedagang pas nak buang cuko tu sayang. Sayang. Nak dibuang cak mano bekas uwong, yo dak? Kito tu harus ngiro-ngiro jugo kalu makan pempek tu. Kalu makan pempek tu pas kito tuang, ah, kiro-kiro habis dak ini? Iyo, iyo, iyo. Nah, amen kito nak bijak itu dikit-dikit, Wak. Cubo dikit dulu tuang, amen kito nak habis, cubo tuang lagi. Jangan kau ladas gino. Aku kusiram, Wak. Kau siram dak habis, habis itu. Ai, mahal, Wak. Amen cuko asli itu mahal biaya buat itu. Lain tu, amen cuko yang enak itu dengan cuko Cuko enak, encer itu tadi, aduh. Kental, dio pedas, dio dikit be pedas sebenarnyo itu. Tapi wong kalu dak biaso cuko, dio tu biasonyo nyecel-nyecel tu dikit-dikit bae, Wak. Iyo, dicocolnyo bae, Iyo, dicocol bae. Kalu kito lah dak kurang-kurang lagi diirup pulo, Wak. Mano irup kito, Wak, diirup pulo, mako dak gigi wong Palembang digrepes galo. Habis, Wak. Iyo, wah, itu dokter gigi yang di Palembang. Wih, laku berat. Panen, Wak. Untuk dokter gigi, kawan-kawan kito. Kawan-kawan kito. Mano gigi kamu yang grepes gawe makan cuko ini? Dak kurang-kurang kadang sarapan nak pempek, Wak, wong Palembang ni. Iyo, bener nian, Wak. Nah, itulah. Itu bener nian. Kalu idak balik lagi tadi, cak aku di kantor dulu, kalu idak pempek sepeda, gorengan. Nah. Duo ekok tu lah favorit. Sarapannyo, eh. Nah, ini pas dak ini amen kito ngomong, "Oi, kau ni, Wak, selo dak selo, sarapan be makan pempek." Itu pas dak kalimat itu? Pas jugo. Pas jugo. Tapi ngerinyo, Wak. Ah, ini dio jugo, untuk yang pekerja kantoran, apo budak-budak, jangan ini, jangan banyak nian makan gorengan itu. Ngapo, Wak? Jadi ceritonyo dulu, Wak. Ado cerito, cubo kau cerito ke dulu. Jadi ado dokter. Ado dokter. Dokter ini dokter perusahaan lah ke. Dokter perusahaan. Heeh, yang kami bayar lah cak itu kan. Jadi diceknyo. Diceknyo sikok-sikok. Apo, karyawan. Karyawan nih. Oh, jadi ini medical check up. Medical check up. Kantor yang bayari. Kantor yang bayari. Ah, cak mano tu? Jadi medical check up tuh ngomong-ngomong tes kesehatan lah. Tes kesehatan, yo. Gratis lah, free. Gratis. Jadi kami ni makan lah gorengan sebelum dites itu. Nah. Gorengan samo pempek lah, cak. Tesnyo jam berapo? Tesnyo jam 9, makan gorengan jam 8. Pagi, jam 8 pagi kau makan gorengan. Gorengan. Katek urusan, Wak, namonyo. Asli, Wak. Biaso wong tu kan amen nak tes kesehatan puaso dulu. Puaso dulu sehari, bener-bener. Ini dak, dihantem lah, kami lapar kan, cak itu. Kamu hajar ke gorengan itu? Hajar, Wak, sikok wong berapo, tau lah dewek. Palembang dak mungkin cuma tigo empat sikok wong kan. Terus cak mano hasilnyo? Jadi pas dicek samo dokter itu, nah hasilnyo naik kolesterol itu, Wak. Nah, gorengan pacak kolesterol kamu. Pacak kolesterol. Jadi untuk kalian jangan banyak-banyak nian. Iyo, jangan sering-sering nian. Ah, secukupnyo bae lah gorengan itu. Pempek sepeda tu jugo jangan ini jugo, apo tu, jangan banyak nian jugo. Iyo, sebenarnyo segalonyo yang di ini, Wak, yang kau berlebihan makan, itu pasti ado bahayonyo untuk badan kito. Bener itu, cak itu nah. Kalau pempek itu, Wak, aku dengar cerito dari kawan aku dokter gigi, Wak. Itu dio tuh idak bikin gigi belobang, idak, Wak. Tapi dio rapuh, ya? Iyo, rapuh. Nah, iyo, bener. Jadi, kito ngirup nih, Wak, kau amen nyingok posisi ngirup itu, nempel ke gigi depan pasti. Bener, bener, bener. Nempel ke gigi depan, nah, email gigi itu, nah, kamu ngerti dak email gigi itu apo? Email gigi itu lapisan paling luar di gigi. Iyo. Email gigi itu, Wak, dio tekikis. Tekikis, eh. Ujung-ujungnya apo? Rapuh. Benar. Besok-besok dio gigit kemplang kelot. Patah. Patah, patah. Nah, lantak lah, laju pasang gigi palsu. Iyo. Kamu balik lagi ke dokter laju. Banyak gino laju cerito. Ah, ya dak, yang cantik yang belagak, laju dak belagak lagi, gigi nyompong. Nah, itu dio. Jadi, ngirup cuko tu ado strateginyo, Wak. Wih, cuko ado strategi. Iyo, jangan salah kau. Jadi, nak ngirup cuko tu bukan pakai sedotan, Wak. Jangan kau pakai sedotan, apo dio raso? Pakai sendok, Wak. Kau suap langsung ke mulut kau, jadi dak keno gigi depan. Oh. Nah, setelah selesai makan pempek, jangan lupo pakai banyu putih kumur-kumur. Oh, iyo, iyo, iyo. Itulah. Dan jangan jugo pagi-pagi nak langsung ngirup cuko. Wah, Wak, payo bebenar. Kalau sakit perut. Itulah, kacau nian ini. Dunia persilatan ini, amen sudah habis galo rapuh lantak cuko ini. Iyo, jadi dokter gigi tu paling prospek, Pak, ukak di Palembang nih. Bener, iyo, bener, Pak, karena banyak nian wong masalah kesehatan gigi gara-gara cuko. Iyo, tapi kalau untuk dokter gigi di Palembang caknyo paten galo, Pak. Paten galo. Prakteknyo tu langsung di, apo yo? Langsung di wongnyo yang gigi-gigi, oh, rapuh ini ya. Jadi dio banyak. Dio tahu kasus tu langsung tahu, ya. Tapi jangan kau sebut namo dokternyo, agek promosi pulo kito laju. Iyo, kagek kamu cerito nak promosi. Iyo, iyo, iyo. Di season 2 men nak promosi. Season 2 kito buka. Iyo, untuk season 1 kagek dulu. Kito bekenalan dulu, Wak. Season 2 baru men nak ado yang nak promosi, bolehlah becerito-cerito. Iyo, iyo. Nah, balik lagi ke cemilan Palembang tadi, makanan-makanan kito, jajanan zaman SD, Wak. Ya dak? Kalau zaman SD itu kan jajanan murah galo. Iyo, bener. Dak? Karena kantong budak SD, budak SMP juga dak pulo lah. Nah, amen SMA ni ado jajanan yang paling aku seneng nian, Wak. Namonyo model gendum. Oh, ini dio. Kau ingat dak parak Metodis 2? Oh, iyo, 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 iyo. Ngomong-ngomong, kami ni sekolah Metodis 1. Makan model gendum tahan ke Metodis 2. Jauh nian, nak naik bis kota dulu kito ke sano. Asli. Ya dak? Nah, cubo ke cerito ke dulu cak mano model gendum di sano, nikmat yang hakiki itu cak mano itu. Oi, kalau model gendum yang di deket Metodis 2 itu, iya, itu garingnyo tu lemak nian, Wak. Garingnyo pas. Garingnyo pas. Tekstur luarnyo garing, dalamnyo lembut. Dalamnyo lembut. Itu mantep. Jadi kalau kito beli mie, apo tu, model gendum itu, campurlah dengan mie. Jangan lupo. Iyo, jangan lupo campur mie goreng. Iyo, mie goreng. Bumbunyo jugo masuk ke situ. Masuk ke situ, bener, cak tu. Wah, itu kau ngirupnyo, Wak, eh. Aku raso, Wak, eh. Dak akan lamo lagi, Indomie tu bakal ngeluarke varian Indomie raso model gendum galo, eh. Wih, boleh jugo. Iyo, kan? Ah, kito bukan di-endorse Indomie. Iyo, iyo, iyo. Segalo wong senang Indomie. Cuman kito, mungkin kito biso ajuke. Indomie kan ado kantornyo di Palembang ini, pabriknyo kan. Ado, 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 ado. Nah, kito ajuke be. Indomie raso model, siapo yang setuju? Ah, aku raso banyak yang setuju, yo dak? Kan ado Indomie raso kari ayam. Kari ayam. Indomie raso sate, sate apo? Sate, rendang, raso rendang, sate katek, eh. Katek, belum, belum. Ado soto ayam. Soto. Nah, ini Indomie raso model. Yo dak? Palembang. Wah, Palembang, khas Palembang, cocok nian itu. Ngomong-ngomong model gendum lagi, Wak. Aku dak tau lah, kali ini aku nak endorse sikok ini. Bukan endorse, aku nak rekomendasi. Ah, boleh, boleh, boleh. Kalau pedagang kaki limo boleh lah, Wak, kito rekomendasi. Ya, dak apo-apo lah, bagi-bagi rezeki gitu. Favorit aku selain Methodist Duo, Wak, itu di seberang rumah sakit, dak seberang rumah sakit umum nian, Wak. Jadi kau tau dak di Sudirman itu ado lorong sebelah Brotherhood. Oh, iyo, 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 benar, benar, benar. Pokoknyo kamu carilah kursus bahasa Inggris, Brotherhood. Nah, sebelahnyo ado lorong. Itu sesudah Palkomtek, Brotherhood. Nah, di antara itu kan ado lorong. Iyo, benar. Sebelah kiri. Nah, Lekman namonyo. Nah, iyo. Itu, Wak, itu numero uno. Itu, Pak, itu enak, enak. Itu favorit aku selain Methodist. Kau sudah cubo jugo, yo? Sudah cubo itu. Lekman itu. Hargonyo pun masih rendah, yo. Sekarang masih 6.000 kalau dak salah. Masih 6.000, eh? Ikan itu, yo. Iyo, nah. Apalagi yang gendum tuh. Kalau model gendum, kalau kamu dak nak make mie, jangan pake bihun. Tabrakan dio rasonyo. Ah, bener. Iyo, mie, mie bae, bihun, bihun bae. Ah, tapi balik selera kamu lagi lah, yo dak? Tapi boleh lah untuk apo tuh, mie gendum itu, ya, apo, model gendum itu. Ah, bagus lah untuk kamu cubo. Nah, jadi rekomendasi kito sebelah Methodist Duo. Yo. Sebelahnyo, Methodist Duo, eh. Seberang kayaknyo. Apo seberang, eh? Seberang, seberang. Nah, pokoknyo di Kolonel Atmo, Atmo, eh. Atmo itu maksudnyo. Nah, di Kolonel Atmo itu sebelah kiri. Ada, iya, seberang, seberang Methodist Duo. Sebelah kiri, sebelah Methodist Duo itu kan banyak tenda. Gerobakan, tenda, duduknyo di kursi kayu panjang. Iya. Ah, situlah kamu pesan model gendum samo mie. Nah, benar. Wah, itu nomor satu, Wak. Kau siang-siang lah lemak, kenyang, murah meriah. Murah meriah. Nah, iyo. Amen dak tu yang agak jauh di daerah Sudirman, kamu pacak ke model gendum Lekman sebelah Palkomtek, sebelah Brotherhood itu ado lorong, nah, itu ado tenda gerobakan, di situ jugo biso lemak. Iyo. Nah, kalau makanan-makanan kaki limo, kau ado rekomendasi lagi dak, Wak? Makanan kaki limo, ye. Apo lah, ye? Roti bakar boleh jugo tuh. Roti bakar di daerah mano? Roti bakar itu dari dulu bisnis yang dak pernah mati. Dak pernah mati, benar, benar. Kalau dibilang selera sih, agak susah jugo, ye. Walaupun selenyo sele kiloan, ye. Iyo. Sebenarnyo roti bakar tuh, Wak, seluruhnyo tuh selenyo samo. Samo, samo. Ado serikaya, ado strawberry, ado blueberry. Itu sele kiloan sebenarnyo, yo dak, eh? Sebelum jadi kamu, anak-anak milenial, sebelum era-era martabak kekinian yang hargonyo mahal, nauzubillah, zaman kito dulu, mungkin sampai sekarang ado, eh. Masih eksis. Ado yang namonyo roti bakar. Iyo. Bentuknyo kotak, bukan? Wah, ado tigo dio. Ado duo, ye. Ado yang roti bentuk kotak, ado yang roti tawar nian. Roti tawar nian, eh. Tawar nian, masih banyak itu. Dulu zaman aku kuliah, Wak, eh. Itu di Mangkunegara banyak roti. Nah, iyo. Mangkunegara samo Palimo. Palimo pasti, Wak, jejeran dari atas jembatan itu sampai ke deket, apo yo, kantor polisi, yo. Kantor polisi. Itu roti bakar galo lah itu. Kau roti bakar di mano? Rekomendasi kau? Kalau aku agak jauh, Wak. Di mano? Agak di Kuto. Alangkah jauhnyo. Jangan kau men dak bemotor. Alangkah saronyo ke sano. Naik angkutan umum dak katik ke situ, Wak. Jangan. Iyo, bener. Kamu harus. Apo dio spesial di sano? Di situ kayaknyo, apo tu, idak pelit, Wak. Aponyo? Apo susunyo, isinyo. Jadi, lumer-lumer lah di situ lah. Lumer-lumer. Kadang kejunyo banyak. Kejunyo banyak. Cuman alangkah jauh kau ngandon ke sano, Kuto. Dekat mano? Dekat pasar apo Duren itu, bukan? Dekat pasar, yo. Pas sebelum pasar lah, sebelum masjid besar. Cubo, amen dari Nah, ini simpang empat, ya? Dari simpang empat Perintis Kemerdekaan itu bukan? Perintis Kemerdekaan. Kanan. Kito ke kanan. Ke arah Kuto terus ke kanan, eh. Kita mentok kan ke kanan dio. Mentok kan amen dak kiri, kanan. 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 Kanan, terus? Agak dulu. Simpang empat Perintis Kemerdekaan. Simpang empat Perintis Kemerdekaan. Heeh, sebelah kiri kan rumah Haji Halim. Sebelah kiri, oh, dari sini, dari sini ya, dari Veteran, ya. Veteran, benar. Dari Veteran, kalau kiri ke rumah Haji Halim, lurus ke apa? Kebon Baru. Kebon Baru ke kanan. Kita ke kanan. Kanan. Terus mentok. Ke kanan. Belum sampai? Belum sampai. Oh, deket situ lah. Deket situ lah, sekitar 300 meter lah. 300 meter. Dari apa? Dari simpang empat tadi, simpang empat tadi ke sebelah kanan. Sebelah kanan. Sebelah kanan. Sebelah kanan. Kau dak ingat tapi namanya apa, ya? Indomaret. Ada Indomaret? Ada Indomaret sebelahnya pokoknya. Sebelah Indomaret. Sebelah Indomaret. Nah, kamu harus cubo. Nah, kalau kamu ada rekomendasi model gendum samo roti bakar favorit kamu, cubo cerito ke dulu di kolom komentar. Boleh, jangan idak. Iyo, jangan idak. Nah, cubo kamu bagi-bagi ke kawan kamu yang lagi ngidam model gendum di mano. Iyo, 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 iyo. Itu dio. Nah, sekarang, Wak, kalau siang mudah kito nyari jajanan. Bener. Ya dak, men malam ni memang agak saro di Palembang ini nyari makanan. Iyo, bener. Dak jauh-jauh bubur ayam, nasi goreng, ya dak? Iyo, iyo, iyo. Nasi goreng, roti bakar, martabak. Martabak, itulah yang ado. Iyo, kito kan tadi lah bahas model gendum samo roti bakar. Iyo. Nah, sekarang aku nak nanyo kau, bubur ayam favorit kau di mano? Waduh. Jangan kau sebut ke yang Sudirman itu, jangan. Nah, itulah tutup bubur ayam kawan kito itu. Jangan kau sebut ke. Nah, sekarang aku nak betanyo kau, bubur ayam favorit kau di Palembang di mano? Aduh. Supaya pendengar kito ni malam-malam dang perut lapar, ado motor apo mobil, laju keluar ke sano. Laju, eh. Nah, nyancang ke bubur ayam. Di mano men kau? Kalau aku sih di depan rumah sakit UIN lah ya sekarang, Universitas Islam Indonesia seberangnyo kan. Di mano? Sudirman? Sudirman tu lah. Oh, di Sudirman, seberang UIN, seberang rumah sakit umum. Muhammad Husin. Muhammad Husin, ya. Ah, di mananya? Deket Brotherhood lah. Kalau balik. Seberang SMA 3. SMA 3. Oh, seberang SMA 3. Seberang SMA 3. Jauh lah, ke jauh dari rumah sakit umum kau ini. Iyo, ya, agak jauh nian. Iyo. Seberangnyo. Seberang SMA 3. Seberang SMA 3 lah, ya. Ah, ado apo situ? Di situ ado bubur ayam. Bubur ayam. Nah. Kagek dulu, tepatnya di mano? Kalau kito dari rumah sakit umum, itu sebelah kiri berarti. Rumah sakit umum. Kita dari sebelah rumah sakit umum, lurus terus kan? Lurus, heeh. Palkomtek. Palkomtek. Brotherhood. Brotherhood. Kiri. Nah, kiri. Oh, tahu aku yang ada nasi goreng itu juga. Nasi goreng sebelahnyo. Ah, iyo, iyo. Di situ. Di situ, karena aku galak makan di situ sih. Ya, tempat lain belum cicip. Nah, belum cicip. Kau ado dak? Kagek dulu, sebelum kau nanyo aku, apo spesialnyo di situ? Kalau spesialnyo sih, apo ya? Kuahnyo itu enak. Kuahnyo lemak, ya? Kuahnyo enak. Jadi aku seneng manis kan. Kuahnyo agak manis, ya? Kuahnyo agak manis, ya itu. Jadi ah, itu kalau kau, Wak, bubur ayam itu, kau tim yang diaduk apo idak? Yo, idak, idak, idak. Oh, kau idak. Men aku aduk, Wak. Ado yang aduk, nah. Iyo, amen aku tim yang diaduk. Nah, iyo. Kau idak, eh? Aku idak. Jadi nah, ngapo idak? Dak rato lah kagek itu. Aku itu apo ye, kalau makan diaduk itu lucu jingoknyo. Lucu, bubur itu. Kalau aku makan dak diaduk, idak keno galo bumbunyo. Nah, itu. Beda cara makan lah, eh. Nah, kamu bekawan jangan laju bebala gara-gara nak aduk, nak dak aduk. Iyo. Nah, sekarang balik lagi ke favorit aku. Ini, Wak, menurut aku, ini menurut versi aku, nomor satu, Wak, di Palembang. Nah, di mano? Bisa terbukti dari raminyo, Wak. Itu di seberang PIM. Nah, PIM apo itu, Wak? Di seberang Palembang Indah Mall, dekat, aku dak tahu jalan apo Palembang Indah Mall itu. Aduh, jalan apo lah ye? Pokoknyo Palembang Indah Mall, dak kado pulo kamu dak tahu Palembang Indah Mall, iyo. Ramayana lah kalau wong lamo. Ramayana, rumah susun. Rumah susun. Oh iyo, dekat Ramayana lah. Iyo. Iyo, benar. Depan Ramayana. Jadi seberang Palembang Indah Mall, dekat dengan lampu merah. Nah, iyo. Itu ado bubur ayam, masya Allah, eh. Lah murah, lemak, banyak, kenyang pokoknyo kamu. Nah, iyo. Boleh itu dicubo itu. Asli, wajib cubo, itu rasonyo lemak, eh. Nah, jadi dio tu, konsepnyo beda, Wak. Kalau kau yang di rumah sakit umum itu, warna apo kuahnyo? Kalau dio item sih, karena kecap. Iyo, dia, warnanya gelap, eh. Gelap, gelap. Nah, kalau yang di depan PIM ini warnanya kuning, kuah kuning. Oh, Bandung. Nah, kalau di yang rumah sakit umum itu ada kacangnya dak? Dak katik, dak katik. Nah, kalau yang di depan PIM ini ada kacangnyo. Kacang kedelai ya? Kacang kedelai. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, itu dak tahu aku, Wak, kalau yang hitam itu khas apa itu? Madura bukan? Bukan. Oh, ini dio yang kito dak tahu. Ah, dak ngerti. Kamu cubo nunjuk tahu kami dulu, amen kamu ngerti. Nah, bener nian. Kalau yang kuah kuning jugo aku dak tahu. Bandung bukan? Kalau Bandung, mereka bilang sih Bandung. Bandung, khas Bandung. Jadi, Wak, dio tu hargonyo ribuan, kalau dak salah dak nyampe 10.000. Nah, iyo. Ah, dio hargonyo ribuan. Memang dio dak katek telok, Wak, dak. Cuman bubur, kerupuk, ado ayamnyo. Nah, kuahnyo, Wak, custom. Woi. Nah. Pacak di-custom pulo. Jadi sesuai kendak kito, ado botol kuahnyo depan kito, Wak. Oh. Ado dak yang di rumah sakit umum? Oh, dak katek, oh, dak langsung. Dak ini, dak canggih itu berarti. Nah, amen ini, Wak, dio ado botol depan kito. Kito nuang dewek sesuai kendak kito, nak mak mano kuahnyo. Oh, iya. Jadi, Wak, kau pernah dak makan bubur ayam kuahnyo kehabisan? Bro, pernah, pernah, pernah. Nah, di situ dak akan kejadian, Wak, kareno kuahnyo kito custom dewek sesuai kendak kito. Oh. Cabenyo di situlah, kuahnyo di situlah. Nah, ado tambahannyo, Wak. Kalau kau nak agak lemak dikit, ado sate telur puyuh di situ. Oh, iyo, iyo. Nah, jadi kau nak nambah dewek, ado ininyo lah, yo. Nah, spesialnyo lagi, Wak. Minumannyo itu mineral gelas gratis. Wah, nah, sano gratis dak? Iyo. Kalau di sano sih idak gratis. Idak, eh? Idak gratis. Nah, itulah. Itu bubur ayam rekomendasi kami. Ah, iyo, iyo, iyo. Ya dak? Nah, kagek di episode berikutnyo kito bahas jajanan yang lain, Wak. Jajanan lain. Di akhir podcast kito bahas jajanan yang lain. Seru jugo tu, Wak, eh. Iyo, jadi untuk ngangkat bisnis-bisnis pedagang kaki limo di Palembang. Boleh itu. Biar maju. Nah, men pedagang idak limo kakinyo, endorse dulu, Wak. Hubungi kami bae, kagek. Nah, kalau kami nak promosike di sini boleh, ya dak, Wak? Iyo, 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 iyo. Nah, dari aku semak itu be, Wak. Tadi kau ado tambahan lagi dak? Dak katek sih. Katek, eh. Nah, men kamu ado bubur ayam favorit kamu jugo, boleh komen-komen jugo di bawah. Boleh, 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 boleh. Nah, dari aku Tommy. Dari aku Ida. Sampai di sini dulu podcast Balik Dalu episode 1. Sampai jumpa di episode kedua. Kedua, ya. Bye.